Bon, pa nos di EMS el a bai hopi bon. En berdad ta prome bia cu nos a dicidi pa tuma un evento asina grandi aki riba nos schoudernan. El a bai over het algemeen mi por bisa hopi hopi bon. Basta caso si, basta hende cu a bira malo. Pero e tabata algo ku nos por a handle kunele i nos a zòrg pa kumpli kuné e demanda tambe ku tabata tin ora ku ta tin mester di nos. E loke nos haña mas frekuente ta ta hendenan ku ta bira malu pa motibu di un kondishon médiko eigenlik ya konosí kuné kaba. Anto den kasonan asina aki hopi biaha nan ta lubidá òf nan no ta tene kuenta pa bebe nan remedi manera ta preskribí. I na mesun momento ya nan ta bai gosa di karnaval. I mayoria biaha nan ta lubida riba e parti ku e alkohòl no ta bai yuda si bo no tuma bo remedi tampoko. Dus ke konsekuensianan e ora ei ku nan ta bira malu. Otronan ku ta bai sin kome, sin bebe sufisiente likido, anto e ora ei nan ta deshidratá. Dus asina esei ta algun di e e kasosnan. Sin lubida tambe e parti di ya, nan ta bisa e e uso eksesivo di loke ta alkohòl. Cu a hunga un rol hopi hopi grandi tambe den e periodo di carnaval. Ya, tin cu bisa jammer cu e no tabata na un manera controla. Anto ora cu e consecuencianan e ora cu nos ta haya diferente incidentenan, hendenan cu ta cay, hendenan cu pa un of otro motibo no ta no ta pone atencion cu local nan ta bezig, nan ta accidenta nan mes, nan ta corta nan dede of bo sa cosnan asina aki. I sin lubida e parti un tiki mas fastioso ku ta e parti kaminda ku diskushon ta kuminsá i e ta end up den un pelea kaminda tin hendenan heridá. Sí, e ta jammer ku mi tin ku bisa. Esei ta algu ku a resaltá e aña aki ku ta e edat hopi, pero hopi hopi yòn. Ora mi ta papia di hopi yòn mi ta papia di menornan di edat ku ta bou di influensia di alkohòl i otro supstansianan. Bon, esaki a bai tremendo. Nos a haña un tremendo koperashon. Nos ta tin. Ya, nos ta tin un reunion locual nos ta yama e stakeholders meeting cu smaak mes ta hinca den otro, cu ta un bia pa siman nos ta sinta y akina nos ta bespreek e evenemento cu a pasa caba y e next evenemento cu ta bay bin. Y asina aki tambe nos ta prepara y nos ta corigi cosnan cu ban bisa por ta bay menos bon, nos ta bisa ey nos tin cu let op riba esaki pa e next time. Anto asina aki nos ta perfeccionele y cu nos ta haciele kila bira un exito rotundo pa loke ta Carnaval riba su mes completamente. Pa loke ta e cantidad di personal nos ta tin suficiente, dus mi no por keha. Mi no ta tin un momento cu mi por bisa cu pa loke ta comando kamer cu ta tin mester un asistencia di nos banda cu nos no por tabata tey. Nos tabata tin suficiente personal, nos ta tin dos locual nos ta yama rapid responder cu ta na pia. Hopi hende no a spera cu esey ta bay asina lihe. Pero nos response time di loke ta e rapid responder den mayoria biaha tabata dentro di shete pa dies minuut nos ta na e sitio depende di e distancia ku nos lo tin ku bai. Kual eigenlijk si bo kompar'é ku ban bisa un melding normalmente ku un ambulans ta sali tambe ta entre dies pa diesinko minuut pa nan yega na e sitio. Dus en prinsipio mi ta kere ku nos a kumpli ku e rekisitonan òf lokual ta wòrdu expected di nos parti. Pa locual ta smaak mi ta tin un conversacion persoonlijk tambe cu Darren despues di loke nos a kima momo. E tabata hopi contento, e tabata satisfecho cu nos servicio, e tabata contento cu nos trabou. Mi a tuma nota cu el a pasa mescos cu mi persona tambe a pasa cerca algun group leaders, cerca algun participantenan. E feedback ta positivo pa locual tabata nos response, nos asistencia cu na cada momento cu nan ta tin mester di nos, nos ta eynan. Dus over het algemeen mi ta kere el a bai hopi bon y mi ta kere sigur sigur IMS a laga un stempel atras pa loke ta Carnaval 69.